Prepárate y no te sorprendas de lo que parece un avestruz común y corriente. Este está lejos de serlo. De hecho, las avestruces pueden rastrear su linaje hasta los poderosos dinosaurios. La conexión entre estas criaturas aparentemente distintas es de hecho notable la necesidad de aislamiento contra el frío que ha impulsado la evolución de las plumas de sus ancestros dinosaurios, que en última instancia dieron forma a las especies que conocemos hoy. Curiosamente, algunas especies de dinosaurios tenían plumas y tamaños más pequeños. Entre ellos está el ornitomimosaurio, un dinosaurio que se parece a la avestruz moderna.